Mengolah daging memang nggak mudah, ya. Perlu cara khusus untuk membuat daging biar lebih empuk. Selain merebus daging, ada beberapa cara lain untuk mendapatkan daging yang empuk, lembut, dan membuat bumbunya lebih meresap. Apalagi kalau kamu ingin mengolah daging panggang. Nah, bagi kamu yang ingin mengolah daging sendiri, ketahui dulu nih beberapa tips memasak daging biar cepat empuk berikut ini. <tik> Yang pertama, daging nggak perlu dicuci dahulu, biar tetap segar dan nggak berkerut. Kamu nggak perlu khawatir kotor karena bakteri pada daging akan mati saat dimasak. Yang kedua, potong-potong daging tidak terlalu tebal biar cepat matang. Daging yang berukuran besar akan membutuhkan waktu lebih lama untuk matang, tapi jangan juga terlalu kecil ya nanti bisa remuk. <laughs> Yang ketiga, teknik memotongnya juga perlu kamu perhatikan loh Caranya, kamu harus memotongnya dengan melawan arah serat daging supaya lebih cepat empuk dan gak alot Yang keempat, cara membuat daging empuk bisa kamu lakukan dengan memukul-mukul pembukaan daging untuk memutus seratnya Nah ini jangan dipukul-pukul pakai tangan ya, ini gunakan palu khusus ya, palu, palu daging ya, Yang kelima gunakan daun pepaya muda. Caranya remas daun pepaya hingga getahnya keluar, lalu bungkus daging, diamkan selama 30 menit. Yang keenam gunakan kulit pisang. Nah, kulit pisang ya. Setelah dicuci bersih, masukkan kulit pisang ke dalam oven lalu masak bersama daging hingga matang. Yang ketujuh, kamu bisa mencelupkan potongan daging ke dalam air parutan nanas, dan kemudian diamkan selama beberapa menit. Pilihlah nanas berwarna yang agak kehijauan, ya. Kedelapan, buah lain yang bisa digunakan untuk membuat daging empuk adalah kiwi. Caranya sangat mudah. Letakkan irisan kiwi di atas permukaan daging dan diamkan selama 30 menit. Cara yang kesembilan agar daging kamu, daging kamu, daging kamu dapatkan itu biar lebih cepat empuk adalah kamu juga bisa menggunakan secangkir teh hitam untuk merendam daging. Dan sebaiknya gunakan teh hitam pekat ya, tanpa hmm, tanpa gula deh. Nanti kalau tanpa <tanyokan> gula malah jadi diminum ya. Dan yang ke sepuluh, ini yang terakhir, bagaimana cara untuk dagingnya biar cepat empuk? Digunakan teknik 537. Caranya, rebus selama 5 menit, lalu matikan kompor, diamkan selama 30 menit, dan setelah itu rebus kembali selama 7 menit. Nah, untuk yang ke-10 ini sudah kita praktekkan dan teman-teman bisa cek di uh, video, video kita di channel ini ya. Ya, itulah beberapa tips memasak daging biar cepat empuk dan anti bau amis. Kamu bisa coba salah satu cari atas yang menurutmu paling mudah dan efektif, atau kamu mau coba semuanya juga bisa, ya. Dan selamat mencoba, semoga berhasil. Kalau ada saran atau kesulitan, silahkan ditulis di kolom komentar. Terima kasih.